Merci, Här President, Dir Dammen an Dir Hären. Sécherlech géife mer haut de Mëtten heibanne léiwer iwwer aner Punkte schwätzen, déi um Ordre du jour sinn, wéi deen heite Punkt, deen elo kuerzfristeg huet missten op den Ordre du jour gesat ginn. Kloer ass, datt e Minister déi selwecht Rechter huet wéi all Bierger. En huet awer net méi Rechter wéi all Bierger. Kloer ass, datt e Papp, wenn säi Jong, och esouguer wann e groussjäreg ass, Problemer huet, an enger Situatioun ass, déi sécherlech net fir deen einfach ass, datt e Papp dann sengem Jong Bäistand leescht, ass dat Normalste vun der Welt. Normal ass et net méi, wenn de Papp net méi als Papp, mee als Minister optrëtt an als Minister dat zum Ausdrock bréngt, wat aus dem Rapport vun där Beamtin ervirgeet. E Rapport, dee gëschter Mëtteg public ginn ass. An de Kolleg Bausch huet et elo grad ugeschnidden, och dat werft eng Rei vu Froen op, Wenn den zoustännege Minister dee Rapport schonn de 24. Dezember d'lescht Joer zougestallt krut, e Rapport administratif, deen an der Regel intern ass an an der Regel och net dann public gemeet gëtt, et sief, wéi an dësem Fall, datt eng öffentlech Persoun, e Minister dran implizéiert ass, da däerf ee sech awer d'Fro stellen, an dann ass se och berechtigt, datt de Rapport misst public gemeet ginn. Verwonnerlech ass awer, datt d'Regierung oder den zoustännege Minister dee Rapport réischt public gemeet huet, nodeems e public war. Dat heet, d'Press hat e gëscht de Moien, an en ass public gemeet gi gëscht de Moie vun der Press, a gëscht de Mëtten ass e vum Minister public gemeet ginn. Doriwwer kann een driwwer diskutéieren, esou vill wéi ee wëllt. Et ass op jidde Fall eng gelungen Affär, wenn e Minister e Rapport iwwer e Mount huet an e mécht en eréischt nodeems e public ass an der Press, mécht en e public. Zum Rapport huet den Här Minister Schmit den 18. Januar iwwer e Member vum Statsrot, den Här Rodesch, deen och Affekot ass, eng Prise de position verëffentlicht, an deem kloer steet, J'aurais exercé une pression sur un agent de police, an da gëtt geschriwwen, Je conteste vigoureusement cette affirmation. An ënne steet och nach, J'ai par contre à aucun moment tenté d'exercer une quelconque pression sur l'agent de police. Dat war eng éischt Reaktioun vum Minister op de Rapport, deen erauskomm ass, wou de Minister am Fong alles ofgestridden huet, wat verëffentlecht gi war bis dohinner. Et muss een dann awer, wenn een de Rapport liesen, där Beamtin félicitéieren, datt déi hirem Fonctioun, hirem Statut entspriechend de Rapport gemeet huet, esou wéi si et fir richtig fonnt huet, an de Rapport och un hir Direktioun weiderginn huet. E Rapport, dee vu kengem bis haut elo a Fro gestallt ginn ass. Et muss ee sech d'Fro stellen, wa mer, wéi d'Regierung dat wëlles huet, en neit Bewäertungssystem hunn, wéi an Zukunft d'Fonctionnairen nach de Courage hunn, fir esou Rapporten eventuell ze maachen, wa se dono bewäert ginn iwwer hir Aarbecht, déi se gemeet hunn. Dat just esou entre parenthèses dertëschent gesot. Här President, de Rapport vun der Beamtin ass haut an och déi lescht Deeg vu kengem, weder vum Statsminister nach vum Här Schmit selwer, nach vum zoustännede Minister, dee sech viru seng Polizei gestallt huet, ass dee Rapport a Fro gestallt. Also kënne mer dervun ausgoen, datt dat, wat an deem Rapport do steet, stëmmt. A wa mer da kucken, wat an deem Rapport do steet,. Wou dann eben déi Diskussioun war iwwert déi Drohung, déi och elo grad schonn hei ugeschnidde ginn ass, wou dann den Här Schmit seet, Hieraufhin antwortete Herr Minister Schmit dann, dass wenn es wirklich zu diesem Protokoll kommen würde, er höchstpersönlich dafür sorgen würde, dass die Polizei in Luxemburg keinen einzigen Beamten mehr bekommen wird, wenn eine Verstärkung der Einheiten ins Auge gefasst würde. Herr Minister Schmit erklärte, dass er mitverantwortlich sei für das Budget, welches der Verwaltung zugesprochen wird und dass er nach dieser Situation nicht mehr für die Polizei stimmen würde. Dat gëtt also net contestéiert, weder vum Premierminister nach vum zoustännegen Minister, vu kengem vun der Regierung. Also ass dat, wat hei an deem Rapport steet, ass Fakt, oder et muss ee soen, et giff net stëmmen. A wann dat Fakt ass, dann ass wierklech en Abus do vun der Fonctioun vum Minister gemeet. Dat war dann net méi de Papp, well dat do huet näischt mat engem Papp ze dinn, dat huet mat der Fonctioun vum Minister ze dinn. Dann ass en Abus vun der Fonctioun gemeet ginn. An da muss d'Regierung an och den Här Statsminister sech d'Fro stellen, ob d'Regierung sech hannert esou en Abus stellt a sech dann, aus eiser Sicht, zum Kompliz vun där Situatioun do mécht. Wann d'Regierung sech hannert dat dote stellt, dann ass et net méi de Minister Schmit eleng, deen dat dote verschëlt huet, mee dann ass d'ganz Regierung jo domat averstanen an si stellt sech hannendrun. Si mécht sech domadden zum Kompliz. Dat muss ee sech dann d'Fro stellen, Ass dat doten an der Lëtzebuerger Regierung eng Normalitéit? Ass dat eng Normalitéit, datt de Ministeren esou en Abus vun hirer Fonctioun maachen an d'Regierung stellt sech dann geschlossen iwwert hire Staatsminister hannert dee Minister? Dat léisst déif blécken, wann dat sollt esou de Fall sinn. Et muss ee sech iwwerhaapt d'Fro stellen, wéisou datt den Här Minister Schmit net selwer higaangen ass an en huet sech entschëllegt. Et éiert de Staatsminister, well en sech virun säi Minister stellt. Mee et hätt een och kinnten erwaarden, datt de Minister, aplaz datt en an der éischter Reaktioun alles dementéiert huet an du bëssen erkläert huet, en hätt sech vläicht am Toun vergraff, an da kréie mer de Rapport, deen awer eng ganz kloer Sprooch schwätzt, A mer kréien e Rapport, dee vu kengem contestéiert gëtt. Spéitstens dunn hätt ech mer erwaart, datt de Minister Schmit heihinner komm wier an en hätt sech virum ganze Land a virun allem vis-à-vis vun deene Beamten do entschëllegt. Mee kee Wuert vun Entschëllegung, mee de Statsminister huet dat hei a sengem Numm gemeet. Mee d'Regierung duerch de Statsminister huet sech och hannert den Här Minister Schmit an dëser Fro gestallt, wat an eiser Opfaassung an engem demokratesche Staat net tragbar wier. Wann dat doten an iergendwéi engem aneren demokratesche Staat virkomm wier, dann hätt den Här Minister Schmit banne 24 Stonne selwer hätten demissionéiert an hätt déi Laascht weder op senger Partei, nach op der Regierung, nach op enger Koalitioun oder nach op der Politik insgesamt leie gelooss. Well hei dréit de Schued net den Här Schmit eleng, mee un zweeter Stell d'Regierung, d'Koalitiounspartner, déi jo dann wäerten herno mussen hei de Réck stäipen, an d'Politik an insgesamt of. Et ass net tragbar, datt e Minister an senger Fonctioun esou en Abus vun der Fonctioun mécht, wéi dat hei geschitt wier. A kengem anere Land giff dat toleréiert ginn. Just hei, just hei zu Lëtzebuerg gëtt dat doten toleréiert. Op jidde Fall a kengem aneren demokratesche Staat, ech wëll déi Nuance mat erabréien, giff dat doten toleréiert. An enger Banannerepublik, do ass et d'Regel, an enger Demokratie däerf et mol net d'Ausnam sinn. Hei gëtt dat elo praktizéiert an domadde muss ee sech da Fro stellen, Wéisou ass eng Regierung, eng CSV-LSAP, firwat mussen déi sech an esou engem Fall hei géigesäiteg de Réck stäipen? Firwat muss hei d'CSV engem LSAP-Minister de Kapp aus der Schléng zéien? Hunn déi aner och vläicht Läichen am Keller leien? Muss hei vläicht eng Hand déi aner wäschen? Et ass nach net esou laang hier, ech mengen haut huet nach een, d'Presidentin vun der Jeunesse socialiste gesot, csv hätt besser iwwert den Här Schiltz a senger Fonctioun als fréieren Arméiminister. ze schwätzen, wéi elo iwwert den Här Schmit. Gëtt hei net vläicht elo e Kouhandel gemeet, esou ënnert dem Lëtzebuerger System, eng Hand wäscht déi aner, just datt se hei net propper ginn an zwou méi knaschteg ginn? Ass et dat de Fall? Op jidde Fall, dat heiten ass en däischtere Moment fir d'Lëtzebuerger Politik an déi Leit, déi Regierungsmemberen, déi Parteien, déi en hei engem Minister hëllefen, de Kapp aus der Schléng ze zéien, déi musse wëssen, datt dat hir Responsabilitéit ass, wann d'Glafwierdegkeet vun der Politik verluer geet. Op dat dote Verhale vun engem Minister gëtt et nëmmen eng Äntwert, déi wier kloer gewiescht, déi wier propper, déi wier korrekt gewiescht, dat wier, wann den Här Minister Schmit selwer seng Demissioun agereecht hätt an dat heiten iwwerhaapt net zouloosse gelooss.